Bang! Ko mate koe! Kei te mahara au ki tētahi kōrero āhua paki i rongo au i a au e tamariki ana, e rua ngā tohunga nei ki tēnei mahi. Nō runga tētahi, nō raro, nō ko i a mātou. Nō ngā koroua nei ka totohe i te mau rākau. Ka mea atu te mea o runga, Kia mōhio mai koutou o Te Tai Tokerau, tata 100 ngā, ngā, ngā whakakorikori o te mau rākau. Anei ka tīmata ki te tohutohu i ngā, i ngā nekehanga o te mau rākau. Ka tae ki te mea 52 ka mea atu te tangata o, o Te Tai Tokerau, Ā, kua raru au i a koe, waiho i konā. Ka, ka mea atu, ka titiro atu te tangata o runga, ka mea atu, He aha koe i kōrero pērā ai? Ka, ka kī atu te mea o Te Tai Tokerau, I roto i a mātou kotahi anō te mau a te rākau. Ka kī atu te tangata rā, He aha tēnā mau a te rākau kotahi anō? Hei tāna ko tā mātou e pēnei, Bang! Ko mate koe!